Welcome to NLTV. Sob manu la awaz. Moikhan aji pani puria karne moikhan yate NLTV team khan flood situation tu kinika ase koina moikhan olai kena ase. Tu morning ba olai kena ase. Moikhan Pathan Pukri te bi jaise, Pathan Pukri te bi rasta te kitta bi flood nohoa jaga te etu sob te flood hoi ase. Aro Dobi Nala, Dobi Nala la main tu pura flood hoina ase, ghor khan bi pura flood hoina ase tate. Ground floor khan tu ini ground floor bota hoi ja nishina enika hoina ase. Etia moikhan Sachu, K Sachu colony te ahi kena ase. Moikhan ba dikhi ase. Etu tu bishi komti ase koi ase. Yate thaka manu khan ba koa tu. To moikhan sob dikhi ase etia. Morning te tu bira bole bi para nai koise. Kunuba bike khan tu tahan park kurina ase, bike ke bi opor te jai jaise koise pani tu. To enia howa pra etu khan la, etu area laga gari khan tu sob opor te rakhi kena ase. Opor te rakhi kena ase koise, kile gari la opor te bi ahi jai koi. To etu karne moikhan hudibo, yate kunuba manu ase, yate area, tate yate area thaka manu khan ase. Koi, etu apni yate thake? Yate thake? To kiman baji pra etu apni flood tu hoise? Flood तो 4 बजे हुई से। 4 baji pra? 4 बजे। Acha, kiman opor uthise? अरे, हम लोग को तो पानी इतना है, अभी भी इतना है। अभी भी इतना है? तो और आप लोग का सामान? सामान ऊपर रैक पर रखा हुआ है। अच्छा। और खाना बनाने वाला ना, सब रैक के ऊपर रखा हुआ है। Acha. To etu hodai hoina kali rati pani pura karne hua la ase? नहीं ना, जब पानी होता है, जब वैसा हो जाता है। To apni khan enika flood hua time te etu administration khan nohoile bi disaster management khan bi ahi kena apni khan ke eku relief de na nede? ना दे। Ha? नहीं। Nede. Tahan aha bi nahe? नहीं, नहीं। Nai. नहीं। To moi etia kotha kurise, yate tai tu etu ghor te thaki ase koise, etu kokai tu. Etu ghor tu pani thaka tu maiki duita khara kurina tu, etu tai laga dada laga ghor ase koise. To apni khan ke ketia bi etu disaster management khan kun bi ahi kena apni khan la sa nai? Na, sa nai. Sa nai. Acha, to apni khan tu etu malik pra ghor banai dise na, apni khan etu Malik para bhara ghor te bohi kena ase moi khan. Thik ase. To moikhan etia takhan pra bi dada duita bi koise, disaster management khan tu ekbar bi ahi kena relief bi dia nai koise. Etu tu aji ekla nohoi koise, etu tu hodai sal, hodai sal yate flood hoi koise. Aro sobse biya hua tu yate hoi. Enika koi ase. Moikhan bi appeal kuri dibo. Disaster management hoile bi administration khan, Dimapur la administration khan ke appeal kuri dibo. Etu khan tu disaster under te ahi jabo. Flood like situation khan to. Etu karne etu relief to moikhan bi etu khan ke bi saile bhal hobo koina moi bi appeal kuri ase. Aro etu tu aji ekla nohoi, etu tu hodai sal enika hoi ase. To kiba ekta alternative ekta to moikhan bi bisarile bhal hobo koina etu bi janai di ase. Viewers khan, moikhan alag alag kisa ani dibo, sai thakibi NLTV, moi Naro Phongan along with Thin Boy, video journalist. Thank you. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.